So gur magi I lug as kangelisteach in nacht. Si Bridget Bhreathnach a Westlin in nacht mar I gon Caifé Cultúir. Sas ro smok óchus go Bridget ach mar tá a gé luganis tá sin na cúnaí a gahar na gaiileh le na fear seán agus na gasúd. Tá Bridget a gobar le chlóir chonacht mar aimimnach mar gachta. Scríbann si colún na heachtanú le tuairis.caí. Áit sa bhíon scéalta simúla, spéisiúla, háiríonnsacha agus eachtarí a Harlaid idirí héin agus seán agus na gasar sa teach agus ein tíim le choir a bhíon ráid a Bridget agus ní fiú na Hargóintí sin a bheith de lo. Freisin is si Bridget úidir na Victor leabhar Lulu agus an Glórach agus níimiise a rinne é. So could mit fáilte mór a Bridget agus facham is a tála recognis go rinne si rins rudí breise linn béidir agus sos le féin a Bridget cecha bhfuil tú géire chain seo dhéanana bhfuil tú géire pí a caiintí in is ceistení hóil bhfuil tú géire play in de réid mar hain tú ráis sos le féin. Yeah, well, it's coming on my chuine never mata garide, so maybe care this fair le pain to my bras awesome mata in hashtag nu mata in na stiller nu you know it's fate beaker is fater cash to her kinds of mas male so maar chulle hans fin go du gedere gemacht daar met dent am kid de duurtsma in the lower so we se ma kennen just ma vi neches could kecht agus di ma mi le agret. So gur míle maith gin chéadú dtíorsma as chuid a thuirslum a bhain seo tá seo go hálinn is íhanlum an swinine seo go na caintlí cultúr is bailachan dása le daoine thuirt le chéile na a tabhradí martá agus féolalam ó roioine atá a gobad a réimsí éagsú le bhain an tanmh as an bhísa a rinne sib le rianach an bhí se chatte agus stolam an túfásáid agus sa helpa bhfuil se sin aonta go híh bhfuil is súlaisteach áir an damsa cáim sin an dún sconaíocht mar bhí agé hána so choháirchas le bheith dhéana agus gur magaí agus gur míle maiid cholanna hána an seo an nach. So is dói ceangan a dí bhí me cuioine caiint leirteir ná na hálína agus mise fása níos ar a smóg. Agus is dói go ben rud a smú a richinslam fao sin ná hí na hálína in na go bhí si go blú mar chuide go síl. Ní rud an hain a bhís na hálína. So bhín damsa a seanús, bhín óraníocht ar a seanús, bhí what I said basic go gluise pí goáin an scéalaíoch béil. Bhín de rudí se le go tarlú go nádartha mar chuide go síl agus mis fás níos. Is dói ní sam bhfuil é chulahain seo ach bhí techósta agus siúpa ag bhaintir tíhaicó. Agus bhín tacha dás mu níos an ceangailte leis siúpa. So bhín síl a bhí aine, bhí de híal cinnal steachtamachchas an pub agus an siúpa agus bhí bhealach bháin is dói bhí sé suirt crua mar ní rá mór an síl cinál príomhaideach an agus bhí hálá sam líon ina rá an chlán na lig isisiú mar bháin le chéile lá nolik agus ína chéiste agus tí máá sin bhí muid a gob bhí duine cinn a gúnaí tíhir go chaantar chud a lá eile. A chud an lá bheile sin na a bhrealim se siar cuioinim ar na daoine lig a ruiste go há samsa ana chud arab nach meach ana mar marach go mbein bhfuil is a dó bhí me am gas óg isteach samach a caiint le daoine thug chuisteach. Agus cuihann hí bhín scolan sin le dúrna slí coní chaárach agus is cuihann sa bheith mo hí caiint leis sa siúpa hééis na scáil goach sé tí caiint. Agus ní raon defid ar roioine. Well is that like tá ma cuioine siar le a méid caiint agus daoine se a háart sin ceangan na cuioine his túisce tá amsa is cuihann lám mo bhá mó bhí me anóg agus na rá a thug chuisteach bhfuil is ar maidin sa siúpa agus bhí trúirnú cethar a tháinig isteach chuileháidin as bhíidir seas a háart a caiint. So bhí se mar áit feibli cóúidir
a tháinig daoine le chéile. Agus it sin is dói bhí imachtaí cultúrtha eile ar siúl. Was a beidir gomach íontí go daoine le chéile gólín, nó was a deá damseoirí, bhí sé sin Devani, Annie Devani, Sonny chum Larry, na daoine seo le agus bhí is níos agus na breanú siad tuigim chohéagsúil is dói ar bhealachas a bhí an síl sin. Agus fuair tú éidechas sa sin na hóran ar a seanús, túnaí, scéalta, béalaidas, agus díreach a géisteach le scon na Gaeilge. Agus bhfuil is scaití chuann sé bhuignas ar mar cuioinín Glór gan na daoine na má réiteach ó seo tá a rimi, agus tá an gur sur cliché ní bheith lehead a ríisteán ach bhfuil is ní bheith. Bhfuil just tá sé sin tá na daoine sin tá bailach sin, bhí sé garún na rí mise óg agus dói tá sé airí. Ach chumá céanna bhí má cuoinú tá na hálaí na tradiisiúnta sílamse réchaí a go na mara fós in na chuid gan síl gan na gasaróga tá fós a níos. Tríd an obair atá dhéanana ag na hagrachtaí pobal agus tuisimáin na Gaeltachta agus na dramaní seo. Tá mé hapa bhfuil seach táhachtach agus níos táhachtaí beidir in níis ná mar bhí sé riamh gomach na hagrachtaí agus na grúpaí se an le cínú go leannach an nasc sin a rá. Bhfuil ceangan a dí cheappain atá antáhachtach ná go dúirí daoine atá ní sinne agus daoine tá óg fás a níos le chéile. Gomidís a fódam na chéile ach freisin gomach an glún ní sinne an Gaeilge agus an béalaidas a thuairt a rá. Tá mé hapa go bin ceangan a rudí is smú is sprág mise i drón na scríobhneoireachta. Bhfuil is ghfuil tú géire dis an cinál scéalaíocht sin a géire rud a cinnta chur aniu agus an bailach atá amsta le dhéanana ná an scríobhneoireacht. So stoi sin an síl Somála agus i sin sa scoil was a bhí se go áarm bhí an múntar scoile bhí am ar feadh trí bliana ná míhall ó cuaig. Is sé duine gan na daoine bhaint a gagrú féile joáinniu ó an na ar a seanús agus fille agus tá leabhar am so cuimhan lom gur tháinig an leabhar seoach na bhí mu in na gáastar agus an stíl scríobhneoireachta atá aige tá sé fíor gláán sin an bailachsfear déit an chuirsí agus má cuoinú níos sam bhéitin cuppa lína amachchas dána léomhraí. So se an dá taibrechaí. Ní caitear le taibrechaí mar bechóir ó shrimme an téileh orthu. Bhí ar lífa an chuidstíh nar lua míútlob ach fíriske. Tu go orm dóibh an uair úd, sciúrtaí iad go grinneal. Is an ceann a chuineach brian is shrimach mór bhháid a chrochanta é. So bhún míhall na hóran chuin, bhún se scéalaíocht chuin, dámsa, céalaí, thug sé más an gáirí muid múna chuin cechaí le fatí chur. Agus bhún se an tábhacht a bháin leis an cúlar bhí aine. Agus sin fearil ná Thomas ó Conada, agus bhí sé an baintach sa leabhar seo caintra smog. Agus tá tafatí rinne a seo cheapan Górla, tá cheap go méid gur baintach réidir na Gaeltach leis freisin. A charéan is agalibh a rineidir le trúr féad as ra smog. Níor mis ná riamh teachtach ar le ceann go na leabhra. Ach i ríist bhfuil is bhí na múntarí bhí an, bhí tuiscint maithachab ar an chultúir in lenar bháin muide agus sa sin ar nóí bhí scéalta le Páirc Ó Conada agus chud na scéalta sin a bhaim marmsa go mór na a bhí me mo ghasar bunscoile gur asra smog an duine a scríb na scéalta níor man anna chreistins. But is gur rá leabhar le duine cinnt asra smog. And then tú ógus dói níor higma
níor hiigme is tá níos múna sin faoi fára go conra. A tá mé hapa goneacha a chud scríbhneoireacht de bhain go mórarm ó híh an stíl atá aige agus na folklaí a dúsáte. Agus tá mé hapan ar bhím héine scríb go mé ma tríal mé agamin chomána bhar go conra a chu tríal an teanga a úsáid atá nádra agus bhfuil said chud is atá éiste le léib agus éiste le tuiscint ach atá fós severed mar hanga. So sin rud eile. Agus it sin so ní éachú seach tháinig an tuachtas go rasmach agus níl sam mar cuihann gur cuihann le chuid atá seo na haig an tuachtas go rasmach a bhíon rud mór míteach agus gur tháinig na daoine se le go dtí an chránóg an hála pobal agus bhí me le cleachta rinne with drama agus choir eile agus well is dasca sé sin chud súlísa go just an síl mór a bhí níos mú na díadach mu tain agus an cultúr a bhí mohan sin agus bhí me gur cuppa siad leir le Johnny Chomhaig bula bhí chuid am gá agus scríb se dá faoi oireachtas na gael i rasmach agus thug sé seo go leir cuioine ar ásam agus seo líoch eile tá amsa Johnny Chomhaig agus a bhí dá leis ar an áirteist agus chuinnig mu dé an rámaí agus hí nes sprí agus crack agus sport a bhaint leis agus ach bósáir scríbhneoir a bhí an. Tá scríbhneoireacht chu soléir chu lyricúil agus mé hapa go bhíon cean gan rudí is láidir faoi scríbhneoireacht na Gaeilge go bhfuil sí ná a bheith chu nádartha. Ceafam scátaí go mííon muáite sé fear mé le freisin na hosna mu a scríb na mu ceappa go gahamid folklaí mór úsáid nó chud aniuúil cecho más atá an vocabulary ach tá mé hapa go bheith bháir trílí cheart a gcónaí bheith déanana a gcónaí bheith tríal teachtar an bailcha siimplí le rud a cin rá. So seo dá oireachtas na Gael 19 go 1987. 7 mbliana déag atá sé nacht hééis 7 in san leaba ó thug mi se ar rasmach agus ba chuma sa lom faoi hada. Ba chuma lomsa sa siúp ché gur áardú am fánach sa leaba a faoi oireachtas na Gael a rasmach agus níor bhanan an cás sin is tada. Tá oireachtas na Gael an na nacht ach an meachse in nonad níos fearr, oireachtas na Gael a rasmach ach cá run na Gael ná léachra níos fearr. Ní heach an píorseach rasmach marach go raine sé scríbhú thar a hochas ach a cahamid cuoinú ar seo go rá gcuiras ó Conarán a dosach. Maire an píorseach is a háach a do bhhairas trá agus tíle, maire seach mú an éiríach a do bhhairas Gaeilge na daoine. 7 mbliana déag san naoithe nacht go níana diagrástar na mairih, bhí Michael Fatsa sa mar agus Kathleen Maud is iad Shinam. Diime 7 mbliana déag nús na gaoithe agus diime an teanga go sciatán, ach má bhíonn sé adaile a ríist ba teireachtas a relic Chilvricán. Sa sin leag an dá. So bhí sé an deisbhéalach go níana diagrástar. So sin é agus actually learháin eile bhí me gur spáin chuig ná idir mná agus siod grúpa scríbhneoirí me go le caiintear an plérácha chun na mara agus sin é chéad áit a chuid me ana ursa me deile agus ar tain mar a áine agus na tháinig agus mé hapa tú hain freisin Catriana na tháinig na a chuú túús leis an plérácha. Tá mé cheappa gur áda sé meón agus spirid chulaghine a Gunamara agus gur thug sé ardán go na hálína tradiisiúnta agus thug sé ardán freisin go dhaoine go ghoil ar stáite ceiliúra a dhéanana na rudí seo amháin le nar cultúir. Agus bhfuil said bhí me breanú siar ar chuid go na hiidir sí plérách an sin agus me
le dearnas agus thug sé net a cuioin ní arásam agus chuoine me an sprág a sílam a thug se agus intil chuirbhí aige armsa mar scríobhneoir agus tá cinnte neartdaoine eile ó híh naisteachta de agus ceol agus damsa agus rinne mis se coptatrééis mar scríobhneoir cúnaíoch le scannaí ag gan mar buchas le pléireach chun mar agus rud a bhí an das faoi sin ná go bhhacha nó a thirtréise an muoing a tháinig ag na gasar agus a chuir si an an ferbertí an a go skillannaí agus riad blianta hen bhí an láid seo as i chear rua mórtaí na chéad an ní man ancuoinú cen slunne ach bhfuil sé dúis tá sé an ollscoil inis agus bhfuil sé dúis Eorpach as eiste is scríobh se agus bhí is chuimhin le mé agus bhí an áhas ar an feicil gur sé fós a scríb bhí sé just bíon bua aige agus gur lean se áideis. So bhór pecha chuíide gur hún a plérácha is mór fála ach tá mé hapan nó a rinne plérácha na a bhí se bháin bhfuil thug chu fós le feicil so féidir bh an bhróú lei sin sílam. So sin so sa mé hapa go bin an coolre a bhil dro na scríobhneoireachta mise agus na scríobhneoireachta gaeilge go háirid. Ceir eile déirthan lib. Yeah, so rinne mar cuas idirseoireachta sin agus si mar gobar go general na halína ach bhí smaointe am le hí picture leir agus bhí taig mar chuna gan na fata i duna ceardlanna agus sin nach chuir scíb me an leabhar dúlú agus ní glórach. So tá se le an críce se dá lúlú agus an ihe glórach. So tá sé demlíon ar bhód demlíon na goléis agus bhain man tanna bas a bheith a scríb agus cean go ridí a cheap me bhí an simú faoin próséis a scríb picture leir ná ar bhealach go bhfuil tú ná an chulairt ólam faoi scéalaíocht a picture leir. Sé a gceistin sin ná an struchtúr atá ag picture leir tá sé fíorchosú le leir tá níos foiide a bháin go bhfuil tú tá tú fós a toig an na céimeí céna a bháin go tú a dhéanana ar bhealach atá bhád níos lú. So mar hampla tá tríochadó leannach chud is mú picture leir agus sa céad tú chuid gan scéal caitha tú an siomh chud a láthir agus caitha tú inseach an léthir cén aid tá an. So aber le lúlú tá sé sin intí chuid ar a chéad leannach. So béidir an uair scéal is gomach céad chuige leannach. Achan is tá chudhairt atá do gur fálam fé lúlú. Agus deirech daoine bhfuil a gur scéalta fíor himplaí iad ach tá túfas mach na bhisteach i cechaí a lecha tú mácha agus céimiid focail úsáid is tú agus a gúsáid rudaí ar níos rihim go leanúnach a seachant aber hachan me tá mé ab beidir gohfuil an tiisiil gine dechan uair amháin achfuil de gure an tiisiil gine decha hachans tá de gure an teanga a chuineal fíor himplaí agus in sin úsáid mis a ganse agus gomininic bín sean úsáid a picture leir gombeach an tríanlaí nús béleides is nús cinní nóir agus na trí bhéir tálíonn rud cinn trí thuire agus taníonn sé sin le léthirí óga. So tá sé sin a lúlú bhfuil tosíonn seach go bhfuil fatas ar rih na turn san míthe agus in sin tag an na cara chuice agus is sin cara an tulcha bháin an spirit guide atá ag gon scéal seo chun í a thuirt ar an Odyssey agus go idir thart is go idirach citátarlú agus go bhonus a chu san téime atá ag an scéal ná a thuirt ar rudí atá chuir fatisir ach tá sí dhéanana seo ar bhealach ina bhfuil siise ansábhailte mar tá sí níanach le na cara glú chara agus bíon rud eile bhí an cuairle a chuid taiger ní mar scríb seo
agus a bhí sé rá go bin rud atá antáhachtach de fáistí óga nuair atá siad a gimimecht adventure aber is scéal. Tá si de gíre éimeach, tá si de gíre nach mé na tiisbethirí sa scéal a fós tá si de gíre bheith sáhailte. So tá de gíre cinál beganíon go amachchan sin a fós fis a bheith go bhfuil siad sáhailte. So mar eolgur si sin le Jackie sa scéal seo, tugann se gon fáiste tá a lei gnáirn siad san sábhailte. So sin ceangan a fánaí gur an bhirteach a galamach leins fálamach cad a bhí an. Agus an sin an rud eile faoin scéal ná bhfuil athrá nús na an béile is chomá. So tá cuarfa sa scéal seo linn ar sa Jackie, seo linn go bhheicimid. So tagan sé sin arás tríd an leabhar ag gach ceann. So cloise tú sin tríhuire agus an sin ag an deire áirítar beganína mar níos tá tíocht ag deire an scéal. So sin chuide gan na rudí ó híh struchtúr táiste sa leabhar seo. Se an athrá trí rudí tarlú fií agus rud eile gach rud a hálín sa scéal. So tain si ar dús fecinn si an lón, so cluisin si an lón scurann se fatas artha rar tá se chur fatas artha. Agus an sin deir an Jackie le ach brean a lulu, ní lánach daddy lón a spríle na wacin. So tá faoise bheice. Agus tá siad go le chola. So sin ridicíns atá cleacht ag an páiste Somála atá léamh an scéal daddy agus an mac go le chola. So cé gur anmhíthe tá istí sa jungle tá siad a duine rudaí aíonn an páiste. So tain se thríd na céimeaní seo a bhíonn ag páistí siad a go le chola. So céad anmhí eile chas for herb tadidir tá folcadánú tadidir ní so tá sí ní an babi óg. So a ríist bhí sé sin an ar watha le sin páiste a chur ar suaimhnas agus well is tá tú scríb gon fáiste, tá tú scríb gon lucht léthireachta atá ad. So mas scéal nuíochta é nó mas má tá tú scríb ábhar go háirge nó má tá me scríb an colún, tá tú cuioinú gúnaí cé ró nó cé de atá me scríb. So is do fáistí óga atá sé seo. So gur rudí iad a bheith a nánadís agus amach bácha leis. So sinna lulu agus ceangan rudí bhíon taig guríanana leis bhí sé guríanana leis na pector leir seo ná. Was a gomininic bíon leir fá nástrú isteach go gailge as ó hang go chéile ach bhí sé sin teige nach meach na pector leir fá nástrú ón gailge amach go tan go chéile. So tu go an leir go Frankfurt an íonach leir Frankfurt agus rinneú lagan Berlacho, Lulu and the Noisy Night, agus lagan Sínach, Níman an sinna leif, agus lagan Albanach, lachi agus an ihe irgalta, agus lagan Tailanish chuúségan, bíl Stoi, I don't know, Panish I love all the chin. So bhí se an das cuioine gur an leabhar imi ar fud a dam bhfuil said. So sinna lulu. Agus sin bhí leabhar an níise ar rinne é ach just bána man leabhar se chuoh ní hamar chuí mar siad na rudí céan a ríiste bhain ará ach tá maisechan an difriú se Steve Simpson a rinne na pectorí ar an ceann seo agus smála an stíl se agus hena stíl se an freisin Donna O'Malley. I don't know, hammer the elephantí chu cute. So sinnéad ní mis a rinne agus okay, yeah, so chéidir eile bhí me gur inseach faoi ná so sin pector leir scríb de fáistí. So bhfuil é cheiste géim den anú bhfuil si bairí am si bharáit. Ní man an chluisteil ar chúségan. But who are mute, master? Oh yeah.
Ní chluiseann mu tú muid eile. Ní chluiseann. Ok, leanana mu ar mar sin go. Léon cheiste géan eile? Tá ceist amsa Bridget fi sin fear spéisiúil as Bluetooth min tú gúnéis mé nuair cédó min tú scéh de chuid cáún agus cé mín san internet nar vín tú scéh na haltaí de tuairis gotáí. Well is dói sé ritbí na halt níos dói go tú cuioinú ar bhealach go bhfuil chuide gon síl sin feici ein ar fád duna bit a dá san níos a gláán go bhfuil chuide go sin chuide gon na haltaí ach go handúil is daoine atá tuiscinnach go péin ar ha a hart ar gasú is dói a hiicech an síl atá stoi aine bhí láhead. A ché gan ná céanna déanam iirecht gomach se ilíoch ar bhealach eile, gomach se fellónach de Tá mé heappa duine bit a bheith cuioine acab ar ghasar a hóigáil nó amach hart ar ghasar óga is a hiicech an síl atá aine fi láhead. Cean gan na rudí stoi is málam camerará chuna sé intasarm scatí mar stoi gur gon locht léhoireachta sin a bhíon sa muintin san ar tá a scríb marall go ma cuioinú go bhálam an síl a chuid aniuúil ar bhealach is stoi go minic nuair bhí na gastar ar dús. Bhíon rud ar fad an nui bhí faitas ar gurtú go le mú gur tú déanana botún go minic agus is dói fechar som má bhranim siúr le hí téma is gur mis an duine gúnaí sa scéal nachhfuil sam cetá go a rá ide goin me cinál caiitisteach an agus ggéir trabha lom a déanana mu díhall. Agus nachhfuil sam áide bfu me déanam ru ceart a chuid smú gan ná. Agus is dói tá mé hapa go mííon Glór an mar sin scatí go bhfuil tú go bhfuil mu de gíre cinál a chuid aniuúil go bhfuil chuilethir tá agus go bhfuil se lig faoi smachtain ach go minic béidir nach bhfuil agus go bhfuil se sin ócé. Nachhfuil se faoi smacht a ggéan duine tá muid a lig i trabalins déanana níhall. So chun sé intas ar go minic freisin daoine nachhfuil chláánach go bach dúir siad ácuoinm na bhí mu tain óg, is a chun na scéalta sin mó go héana a gcuoineham nó chun se scéalta a chóla dúr ó chuoine eile gcuoinehog. So tá cheap me is dóí gur tuismthirí is mú ach stéiseachs na colún ach tá mé heappa go bhfuil daoine goháin daoine difriúla rud a cín as. Agus is dóéis sé cean gan na rudí a bhíns matríalaí an ná an béannach do chuineálíntab agus iad a bheith spríúil. Sin é. Yeah, so sin é nó ní sam sin. Gur míle maithe Bridget, nó chuirta hálanna. Gcuimach dríomh ar cnúsa cíanú as na PC tá scífa don fá. Ja, níle sam béidir lá cíns leúna dé níle sam béidir. Ja, bhe se go hálan banání de leo gan bheith lína just a bheith leorína. Ja, bhí ma gúna cappa sin agus me leo. Mar san cinál rudí de détá leo ríis go héasca ní dé a brenn siar bheithfli caltríéis na cinnta bar leat agus capan go dána siile lína. Gur maihad nóla. Tá ceisteach isteach ar chatan sin ó Catriana cé is braganú an bhfuiln smaointeú agus thu máisiúil mar hapla an legan túach áhíd don scríbneoireacht ar maidin mar hapla nó
níhe cecha tábhachtachas tá self-discipline nó amach tú leis na rudí sin. Well, deir me ní le I'd say go bhfuil se tábhachtach ach sin aibhta am san ná nach bhfuil se am, níl aon self-discipline am agus tá ar mu íhel chuíide a sin is bragus tá heapan is dúir me fan ní sinne agus níos cíalhfuide lábin is bhuiile sem agus be an self-discipline. Ach gomsa gomininic carín se an go bhfuil splic an go is an crí tras anam agus bhfuil is go me scíb go toban agus go du se le chéile ach ag ná am céanna tá má cuioinehir rihi sin is atá am gohfuil an colún tíocht san níos agus tá me gur bheith cuioinú beidir súla chuineall ar céir atá san nuíocht breanú ar céir a daoine eile scríb sa réimse seo a géisteach leis na ruí tá na gasú a caiint bhfuil is aber tám sin nura couple seachtain sal ar thosa an díon glasál hí siad a tíocht do bháile Glór a caiint cóhí agus tá cóhí mami tá cóhí tá se chuile áit agus catú bheith chóramach catú do láhí níochan agus tí marrá ce an cóhí no actually chéidir a hain se bháile coronavirus níor se nána sin ar as bhí se tuairt an grown-up virus said tá grown-up virus an grown-up virus on. There man ní heap go bin tanamtá ar a chláir mai heap gur corona ní ha a mí dúirt a múntar grown-up virus so se go má ágad. So rudí mar sin tá cuiinú gur dóigh bhfuil gas eile ar fud na tíide agus ar fud a da ar a gaiint chéanna. Agus bhí an gur muide mar chuoí ní fásta a déanaimní faoi chomá. Tá bhfuil is níras aine chu a bhí tarlú a chanéad. A chu sin ar a chluis tú gasar ará the grown-up virus. Tuann se cinálín cinál chuann se sprí faoin rud agus banan se beganín go chaibhes ceapain agus isdóigh so na a bhean me siar an tám se nuair a bhí rins altaní mar sin an agus Spáine se sin gom go binne cinál a bhí méal na gasar ag an nám sin. So cé go bhfuil me níor bhfuil a grown-up virus was. So yeah, so cenach míon mar roá ó hí scríb ag an nám céan an gachlá na tá mar sin agus bhála me sin íana agus lábra cín spéidir go níanana mar tastín bhfuil ní se go maiid go grí scatí na a víns tú na a vín an brú sin earth agus chola man an téirme seo tá ruse a mí na saona cholah líon agus nanorímo an tanam seans gur chola se caiinse agus is dúchlána úrscéal 5,000 focail nó 3,000 focail a scríb a rinne mísa. Agus is dóigh go be cean an na haimí tá leis ná bud is ag an gáchttaoí thar an fate sin atá orthb nó bhfuil ggéar bheith díreach ceart le gachrod, agus chuann se sin stop le daoine mar ní bheith bhfuil is be tú go géir ar a rud a scrífistú. nach chu tú ná chuil thar puinte ag an leis. So sin aimetá ag an bhí sin ná just cinál na folí chuir síos ar fápar. Ach bhíon idir caint ar cháinál scríobhneoir, bhíon idir caint ar na planners agus na pantsers. Agus na planners tá idir planán agus na pantsers they're doing it by the seat of their pants. So Aibíon an gárad, is dóigh sin rud is smúna a dhéine agus tá mé hapa go bin cean gan rudí na héní óige go méid gur mé hapan nach chum chuid gramadí sachma bhfuil is bhíon tarm chuíide seantaigh ó garbhíh mar agurthúid na blianta se le agus mór in ní ine mar frof agurthir mar tá net a fólamí wahab agus tugann siad net a takeíochta gan a bheith cruúan a géir. Well is níl tú ní léon na canúas a réindana ach sa réidir chéile tá tú gúnaí fólam. Agus tá siir se tá mé hapa go bhfuil tábhacht lei sin freisin céis bánas tú chuid aibrethób bhfuil is a réindana tá scríb. Mar tú tá sé godáas agus táhachtach stoi Spáins go chuoine
a chuir a láhheile cat a bheith cuairmach ceó nó cé de Spáinis tú mar Skytí tá sé ná an stoppa chuir le duine má bhíon duine roihéir nó má bhíon fáil locht ar a rud atá scríbhta. Ach i sin má tá tú gobar le duine cinn tug má tá si an túfas cúnthir scoit an scríbhneoireachta Albert th tréimhse. So sinna an ceann sin. So So I think on my mic go British. Oh, yeah. I think she gets in there, sorry. Yeah, it's pants or misha. Ní go mi me scríb ach definitely. Gachar dí am smé is pants me. Ach ní bhfuil an grúil fire me nach an nuir Katrina bucha. Just catch vi go Kurt like hatan an kind go se go mórlam Bridget tá se codaskil agus Queen of Lumsantration or vi mission Rusmach freshen agus cans ru wool go train me nu co-severus vi cursi ali now mar near Ross mission is a gantra no in kennel cohakes mar sin. Ach just magic go rasig na lar gasser and sin. I mean a vecan tusan na charactery as in the vecan to an cuitarab agus an cumatarab agus to a cruhan scale agus masha and shin céin kill cadre vins idir tú hain agus an dinnes vin to din leroid and shin. Luna picture. Well, bar Glór, ní bhíon éonchaidirh idir an scríbhneoir agus an duine aon na pectorí. Bhíon tá ormsa haíide gur me gobar le gur se beganín difriúil pomsa maral gur stoi is cólach níos lú iad fata agus gur a taig oscailte go gomach beganín le rá ach go minic ní bheith aon rud le rá ag an scríbhneoir leis an té atá tarins na pectorí níl éon cheangal sin tain rud a dhéanas tú ná tuair tú déanana tú mock-up gon leabhar agus scrífa tú ar chuile leanach céir de hála ag si ar rinne muide céir de ecin tú Albert nó ró le cinál agus Albert nó ró le cinál barú le hort gon duine atá a tarins na vector agus thug mé se freisin Albert nó ró i dtíanana chu síos ar an gcuí a chonig mis lúlú bhil is gur si an sunanta breanú agus an óg agus lách agus cinálta agus sin gur a Jackie in the character a bhí tuairt cosinste bhil is gur si stifuoin na scíhan gur si sábhailta agus má bhreaning tú actually ed an leabhar so just má bhreaning tú ar Jackie an sin tá sí sór cosú le peller is bhí sí níos cosúla le peller na a rinneí ar dús ach just laidí a bheith sin rúning bag ach ba patchwork pillow a bhínsa so tá sé sin go isteach sa níomhá so sin a rinne sesin leis na trochaí sin bhfuil is a rinne sin agus tá hapa go bhfuil an monkey beg chuciúis agus thug sé dribbelín beg difriúilde le has na monkeys eile tar an crán so tá coppla scrípa beg ar an dribbelín so tá ridí bega tarlú sa Baxter stoi atá chur leis an scéal agus cosú go generalta sa tunscoil agus níor chasma bhín leabhar má pí má nuair chasma leis gon chéadúir is nuair leabhar leis gon chéadúir ach just bhfuil an chasásta nuair chunig fe an pectorí agus minic nach mí an éon chuirteach ag an scríbhneoir ar nálí na churbe leis na fáil sióirí móra dúir mar hiige mé God, tá sé an spécial tlistal fin bro sin Bridget. Yeah. I mean, it's bralam sa bheit breanúir na leabhar sin, a réno so is do go bre tá an nó sé tuiscint nó interpretation an alíontóir sin ar de scéile a bhíon an sa deiristoi. Sinné agus dói go bhfuil an fáil sióir ar a rounding siad an alíontóir go bhfuil stíler le ar intan acu. Now is mí or beidir gnáibh scríbhneoir agus alíontóir a slá chéile ach go minic deirtar nach
na fáil si thoirí móra ag ggéire sin eáil tá si a ggéir an saoirse a bheith acu go honú, of course ní gcónaí by eisceachtaí an. So sin é. So ru eile bhí ná ní sam cin bhfuil tá mimi ní me ggéirbh chuineal daoine si ru eile bhí me go Spáin chuoib ná so rin blianta hin ghlach mar port so hín céim seo níos bhfuil tiidir ce fósá dhéanana a chuine idir céim seo síal scéal agus siad bhí an ná dhéana a choirú ar scéal a bhí fáiltí hanna. So chuir mar seachar sin bhí anháin agus rinne me a choirú ar an scéal óí na léan. Agus me díocha leirlib faoin próséis teamar gur se simú. Ridde me fi dara gomór was a ví curfkechten sin me jala faoin na pectorí agus an scéal. So tanin se lomsa er scrífas tú an rud a haní san gomór faoin scríbhneoireach ná bhfuil se beagnach mar chéile an rud a dhéanas tú agus a echas an té atá choléh. Ní mór an áruir. A bhí differ mór is dói an cuí ará Íva im chléigensa gon scéal óní na néan agus mar chonig mar scálanna cégur han se go mórlam. Ach dispáintse gom an próséis difriúil haint staach scríbhneoireacht gon scálan agus scríbhneoir croíoch gon scálan. So an smína a bhí am le hí óní na néan ná in áit bheith site, here is a támacha gur se site sa lá tanniuhan agus gur ónín ní se go bás áil. Ach bhí sé driblóid le gangster mór agus is sé ruúan me gan a rinne an stúrú ed. Bhí me just go an clip is fáin scríb an trailer má tá se begéire. Ma trial se sin okay. Duna me screen share ba? Cechi dhéana me sin ná just share screen ba? Host. Share raw host disabled participant screen sharing. Sorry. As comma. Ní go. Okay, okay, so tá se fecal na se ru atá sib se fecal. Oh yeah. So fecan sib óní na néan an sin. Tá spéad hormón. Question with ceol. A question shiba fi ekin shiba. You are screen sharing, but ní ekin shiba. No, ní ekin was a spade horm níle sam binna the river a hain no. Ben quiz a gonishan. No, it's YouTube it's on. Oh, tá sib se fecal mas scálan, tá sib se fecal spade horm an desktop ba. Ja. Will on tá sé ar YouTube will. Yeah. There's a good 5 like YouTube. As comma. Bín tú ná rud a heispont ar YouTube all right. Ceapim se Bridget. Má bhín tasa brenn ar de scálain ba cogamach muide an sin mar riann tú scálain ba cogamach muide ná de scálain eáil ceapim. Sé ceap mise, yeah. See screen share. Bhín couple rud ní catú a rún catú maionn tú minimizing rudíáid agus an cean agus an YouTube bheit oscailt. Wentí bí nach taíonna fáin. Mar walk achan an inne go bhfuil an YouTube ba cheart na a bhrún tún screen share sin go mete le fecal. Oh, okay. Sorry, now David sé se hánachom so cheamar gur chun hort crísos ceart am. Just in the that all in shot. Ken title ar YouTube. Óní na néan agus sí a second óní na néan. Síl scéal óní na néan scoil an gailge. Actually déitan an nás go stóí chuir isteach ar an chat.
Yeah, I think we're more on gira altanish for just beta machine on a read. Tá brother fi sin now. No. Oh yeah. Chris Sam. Share screen. Oh, and a cather fod. Yeah. Carlinish need to. Yeah, tá you're viewing Bridget Bhreathnach's screen of just tá Desktop. tá galach agus spare gurm le feáil. Stop. Tech. Tá bronar now. Beidir mar chuinn tá sean go mórráine a ggéir a rial Bridget, beidir go bhéit mis go ra kaint agus go mórráine. Ó tá mórráine sinní óráine. Oh, so sin cean eile, but is cuma sin cean le duna cinta eile. One second now. Well, should they didn't shield scale only the names? Oh, Sinead. Sinead, yeah, Sinead, yeah. Sorry, I'm a naughty. Oh wow. So ruin McGann ar inne an stúra seo agus just cama ó híh just an físeach doháin leis ach tá sé bunaí ar scéal Park Victorious óní na néan ach go sé sit is lá tanneamháin agus cinál troubled teen atá an agus álíonn tú é freisin ach Níl sam níl an uam a gobir ceapan bhfuil. No. But is ní féidir leon éis sin a chluisteil ar féidir. Ní féidir lumsa bhfuil tu an No, is cuma tá sé okay. Ach tá na fuhéidir an so te get chorá. Well is cuma just leir is féidir ágal tá bronar ná gur maithad mór áin is féidir just ágal. Tá bronar ní man an dá uam marines. No, tuigim tá sé sin okay. Sin okay. Nílas an beóna tá bronar ná ceapma rinne me. Was that Bridget? I mean, be maintaining an go agus brenner ar níc se rénos brenn se go hálinn actually. Yeah, an spatial. Rinne dear with defeate tinra delicate ma bhí simú faoi a bheith scríb gan scáilán you know, like current the history a rid héán agus tá cin go se Catriana stoi chuite like ó híhann státe de agus státe diantad. Well is dat go good an na haisteí agus gach duine PC leis siad hain tugan der cinál a grothíocht hain isteachchan agus bhí písa an bhá dianta ag dearmid in seo what is that just really nach a scríbte ach a chuid go mór leis agus yeah an rarg seo le dearmid tá sé was a tá dearmid go honúil chud as agus cholách agus tá sé an gangster in seo agus ach dianta sé áhaige sé rilí ná dhéana so so sin just is dói rudhí me gur leir fí dói ná an bailach atá just na cinálachí difriú le scríbneachta atá ar fáil goíní tá scríb an gailge agus gohfuil net a deisní ar fáil chuin tríalhaint as cinálachí éagsú le scríbneachta an rud a hanilm faoi bheith scríb scripte ná gur an Glór dialogue an agus nach dain tú bhfuil is ní hain tú wad leis an chur síos
tá dú beagnach a ggéinseacht an scéal ar fad tríchaid an chaint gan mór an eile chuir leis. Agus is a smálam a chaint úsáid scríobhneoireacht ceapan go gur an se luas leis agus cean gana just go siod sé Maryland is so tasú an gur chum leinte ach siod cean gana PC scríobhneoireacht a hanings go mór lomsa ó híomh an rihim na cainte agus a chi bhfuil íhána chothairann taisteach aige agus níl rudí storí letrí ceart nó ráití ceart náitií ach tu tú lige marall go bíad ar a bhí tá se agus Borstal Boy sto go se le go Glór daoine Borstal Boy na Brendan Behan. As bhí leir an inspirad amsa ó híomh na scríobhneoireachta just léim a couple of Albert's leis an cinál rud atá gestam ar Friday in the evening, the landlady shouted up the stairs, "Oh God, oh Jesus, oh Sacred Heart, boy, there's 2 gentlemen to see you." I knew by the screeches of her that these gentlemen were not calling to inquire after my health or to know if I'd had a good trip. I grabbed my suitcase containing pot, chlor, sulf-ac, gelignite, detonators, electrical and ignition, and the rest of my Sinn Féin conjurer's outfit and carried it to the window. Then the gentleman arrived. So tá mé an túfas le fólam dul mis go Glórhhaid agus an leir ar fad ach Tá is stíl atá aige tá sé beganí níos díalanna cé nach díalan é. Tá an chaint an réalaach chiilme a chi leirech muid. Tás an gur seán leir é. Tá sé anmharú agus is anam a chuig bhfuil an tanga agus siod rud a rinne miles na gapalín Glór gur úsáid se tanga a bhí beganín ardnósach a caiintear rudí nach ra ardnósach. The gentleman arrived. Well, said the conjurer's outfit agus an rud atá ar tarlú tá sé an éignach agus tá cadarsnach mór mílteach is ar an rud atá tarlú agus an cináltanga atá núsáid ach bháin a chaint tá chaint hain achas leis a chuí lairech an duine oh God, oh Jesus ach a sin tá na foclaí léige tá sé gúsáid tí mór sin an armálta. So ceapan go bin rud aibrins go má taíonn se sin lomsa go minic na eice mé ó híomh na scríobhneoireachta chuann se gurán agus beocht de rudí cheapan agus bhí me gur trailer bug bíd a goháin eile is fáin scríb ach níl mé man an inis just go a leirt dearscéal a scríb me so níl an túfas fiction scríbtam a couple dearscéal scríbtam is ru that tá me gur aibhrúid tá se an dachara tá Glór scríbhneoireacht iriseireachta diantam tá na scéalt go fáistí. So is Anna Viella an fiction agus ach tá sí amán agus na gohad ach anyways siod gearscéal agus an tanamatar bhí se fáil se bheith cór ní ráhílas sé na 16 capam agus tá na scéal se rás go dtí móige go rasmach agus is dói chuimní nuair a bhí me arán go sé gur me héin agus bhí chuigur eiles arán agus bhí me duige caiint ar cedí dhéanachmuid nuair a bheithmuid mór agus chuine me níl sam ruút aon den an cen job a bheitchan nó ced a bhí me de géar a bheith. Bhí dúirt mis go me go America agus dúirt den eile go me go London go me go Wales agus bíon marall in a méid imirce a bhí a rasmach
nach cuioine even go bhfuiltá rud a cinnta dhéanamh ar a smóg nó in éireann go ben cinál bringos is smú bhíad ná imacht. Agus chuoine me go leir sin ríist na a bhí an recession an go deire nó 2008. Mar chuir sé net alcarm nuair a chola me daoine bhí a gúcht a rá bhfuil nach das bei na daoine óga in an imacht ar fe písa féidir siad thiocht ará sin. Ach imacht cin tachar agus cé hiiste le rá leis an glún óg imacht. Ní leat an tír seo is leis an glún óg an tír chomála chola an eile. Agus bhí mar cuioinehir sin agus ar an immerce nuair a scríb me scéal seo. Agus disléim me chéad coppla alt chríb má tá ní bhfuil má gotarráda ach héitnécha hían na ríist, agus an héitnécha hían sin cód na galibh leis an aircód. So ará sin gáile ri atá. Arú réad a tháinig Piras a bháile a Sasanna, hit an síl Ed Hall. Tháinig se bháile is nírá an chola bhráid, níor háann se an búrla amach ag go gantar, níor éon hairát fao na hún. Chuis sé ar bhos chána an gáile is a chluigean faoi aige. Ní rúirt se tádan nar a dír bart luach an aistead. Ní ar bart an breanúisteach sa dáthúlad. Chonne Piras ar isteach. Bur sé siochan le bailla siar ar bhínse bhí máach an na daoine eile as thosa sé guimhe nach síoch éine le na híomh. Tháinig sé go mhósaigh a grasóthir is hiúil se bháile. Bhí sé na gláire báistí, ní ar éon chuoine ag an bhaintear leis. Bear lenda le go doras a thocra se, ní éitrís a chur a ghoras ach don líoch searab ba chleisceal a cinnt ach go gur a chuineal as bála. Ach nach leis an bála chomáil ó péin, nar fáisciú as an leach chéanna iad, cén ceart atá acu be chud ar deoraíocht a measc stranseirí. So sin chuid a gon scéal sin. Ach lei me sin go mar áfar Linda agus well is a bhí siise a gur gearsconan a dhéanana amachchas agus níor ceap me se go bhhétaí gearsconan a dhéanana amachchas mar Tarlín se go leor hó in na chleigean agus ach anyways rinne si agus bhí me gur an trailer bh sin is fáinslí native ach I don't know ar féidir leat sin is fáins ach má tá si gur in na dhé seo. Bhfuil sé ar YouTube a Bridget Bhreathnach. Tá sé ar YouTube native Linda Bhreathnach trailer. Sin fáil ná ar aigen idir lig lein sa suas sam an seo ach híl me go mé ná iad a rins ach bhfuil sé feicáil YouTube a sin nó ar mu chean san ná. Ní sé bhhaáil sin a bhfuil. No, ní mu a chu feiceil an desktop rí. Desktop lofa. Sorry. Sin fá leis an tabrónarm. Níle sam be chuirt agus mu fannach gohíthe mórráine an sconan sin nó an tre sin. Just chum sé spéisi méid dúir tú go dain se leat a bheith scríb córátaí. Beidir nach tú tógad a Purple Passages. So ar thug tú faoi drama scríb mar sin? No, and you're hooking up with drama scríb a riamh actually. Is sóí like sóí sin é ná, is sóí ní féidir le éisteach leis ar féidir. Oh yes, sin é ná. Ní man an leistal. I take a bin é chola man ceolar for a second actually. Wa chasan tú suas a béidir. Breanaíonn se go bhfuil nuan éis ach bín na ceangail donna ó YouTube go Zoom. A feice sé bhar in the as smoking seo go amachchasín Ilan mór agus Spáis he sin an tíorgdaach is dóí is brag an scéal an átain ach cádach
neam when we na crick agus mai hapa go bin sin an áit sa stóí is bra agus scríobhneoir a chumsa chéad láiríomh agus sinna fágur mai ggéire sin is spáint. So sin é cheapan níosúla man is go chuise na gola agus gasúlam go méidir gur sin gur sin Grug sé cinnal tuaim riomh ó dtíobh na scríbhneoirta má tá on cheiste géan an inú. Stoí rid a smúidir hin ná gaine tá síach go be bheith scríb déana agus nabí fánach tar cead. Nabí fánach go méid sé ceirtad agus sin an taon bhealach le héan agus bí léh agus sin méid so sin agus ba héin tá buochas stoí gur an ar a deisnaí scríb in net cinnalach í scríbhneoireachta éagsúla trí Ghaeilge a gan na mar san gáile. Tá sé bhí mu a gúnaí rá gohfuil tá san tá ferbert agus rudaí a tastal a ché gan ach freisin tá sé go hálinn an flúirseach atá an aber tá trí ailsithóir gan na mara what is that Twitch.caí tan TG was tá golóir deisnaí an freisin agus ceapangur well is that is minic a greením a méid leabhar Gaeilge tá léiteag mo go gasirsa le háiste méid leabhar ní a méid sin leabhar feici amsan rima fiche blian gaís. So catírá go bhfuil fás tíocht agus le chuna dé goidir cuineadar sin gus iad a fás san níos. Gur míle maithe British Fish Gur mágaí héin an spéisiú. Bhfuil éon cheiste géan na eile? Just could rá Bridget tá Harbh simú na rudí tá tú dhéanamh. Agus just tá ceist beag gom just máidir le filiachta go mór filiachta le man atá scríbh trí Gaeilge. An bhfuil rud le rágad sa faoi sin? Well, ní scríbhann sé éon iliacht scríb me filiachtar man dhéagad áráis ach ní bhála me sin is páint chuinte ní som se cuineal. Well, léim se go leor filiachta agus léim freisin na seán páidirchaí actually ceapan go bhfuil smálam an rihim a bháin an slób ó híh na filiachta de tá mé apúla tú fas le fólam wahab. Agus tá dá híh filiacht na mánta tá dá amháin le nuail a ní hóna an seo. So I tuig sé ráidir me áil ach tá ceán aice agus tá si a bathú hinnín agus tá si go ar a gíoch agus tá si rá well is a céim bonú sa bhí ag na scéalta nitasólaíochta ach miste agus tusa. Well is a tarnín si an béleidir agus an nitasólaíocht agus na léocha isteach sa rud a bhí ar bun ag a héin mar mháthair agus cheamagur se sin an well is this sort is even on larger. Yeah, no, the whole like to see, but a rinne we should just, nílé class that on kinda lechra agus ridicane to tatar sa taach ban a bahu linne. Was that níl se sins na scéal tamóras na bíanaíocht agus tá siise a chuiristeach sa bíanaíocht ar bhealach leis a dá sin agus tá si cheama freisin was a chuann si lína ó chun wicín se ag go marga isteach sa dá freisin. It's just cheamagur se chu cliste just an gárid a chuir le tíb chéile. So Tá mé haf go bhfuil cúcht ag dá go leor a dhéine i meán focail agus ar bhealach tá mé hapa go bhfuil an síal atá aine níis ar an bhón póca go bhfuil an filiocht an eúnach gon bailach sin le léthireachta dhéine mar go bhfuil sin na míraní
na míní bag. I mean tú héine scríb filiachta. Bhí meid líú agus ag tarintse agus ag peint. Ach tá ansim gom I scríb ag filiachta nuaí gána go móhhar na múracha. Ó se. Tá se lá saoíocht agus. Tá da all an crothaíocha sa bhiliach. Ní man an feáil ná si leir ní samhaach se bhí ceán se chuir Louis de puir le chéile a rins blianta hin leir na haála. Agus is legan na chuí béle agus gaige go scoilíocht fiú céad. So tá nula ní hónaán agus aine ní linn agus is leir fiúriasa le suirt. Leis feachart sin gur maigad. Gur maithe. Sin go hálinn Bridget níor hiic mé actually go tú hiic mé go leir go gas hiic mé go scriptscríbta agus gearcéil mar sin ach teach lei go drama mar ceapan se go chuir tuairt fao sin freisin mas má le dialogue. Ja, beidir go dríal in é níos am an bheice se stáite go deach beidir go bhé trí leáin tasáil. Ceir hí drama an radio. I mean is bralamsa an radio mar bhain le bheith agus tatú mar tatú crochu ar bhealach an drama wis leis na fochlan sin just No, well, tá sam bhí le tá na dramí stáit ar na dramí radio I tíocht arás ar bhealach agus chuid acu bhfuil mar genre just ar na podcréaltaí ceapan ghfuil rionsdramaí chuí anna sin na chfuil an suir stíl drama láirtha. Was keep a chuir dhéanana Bridget ach subal drama. Subal drama, go bháin, cin ceanna bhíocha Jo Steve Ballin Druhead. Ballin Druhead, bhí ar áchréal sin a ríist le arna. Rud gun aimimse se was gon íse. Bhecha sin ítach. go leor brú baint le sin Nigella drama radio bhfuil Tá hartrúd cin bheith chur ar fáil choile hecht an beo tá brú mór baint le sin. Is má le hí brú tá sé sin rá mar du níos mú léráí a fallhéir. chuir mehallachir chéile cháirte. Hanna sé sin gomórlam Bridget agus gur Tá bronar faoine. No, agus anspéisiú an cinnal cluistal fin na procession fresna ones leis na cinálacha éagsú le scríbhneoireachta. Well, ní bhíon samsa bhfuil sé sin simú go fáim se feicim se bhfuil se simú cluistal chu se simú eile ach well tá sé de le an difference agus brahan se dóí ar tain freisin bhfuil ceachta de bheith gobar le daoine eile agus romsa camerará nílinn ceachta a bheith gobar le daoine eile ó híh bhfuil déanana mis má físa agus tíormaráia go agarthúid so tá rud cinn le fóna a gúnaí ba rud cinn nuairí an freisin. Well mar bhfuil an cheisteigh aonanna eile féidir go bhhacoch mu mar sin agus ríist. Bhfuil an cheisteigh aonanna eile? Tá ceistí beag bháin eile amsa má an támanna car. Bhí bheith just gur fíorthaid de Bridget mín tú dúirpla tríomh faoon a scíbann tú na colún. Well, nuna bhíidir níos óige, well rinne tríala a bheith cuaramach I bhí híon úsáidm anam nach idir freilte agus tríalan freisin gan aonrad atá anfríomhaideach nuas a go scífan tada a cheapain a chuideach náda orb nó a bhí chopáirsanta sin romsa nar bháil cuinín sin é. So dúirt tá ag
tá ag an bhaín agus an chalí mór beag me scríb colún dúirt me loba agus dúr mar rob bhfuil se ócé. Coil ce a vín tú scríb agus chahin an cad á nu a bhíidir beganí ní sinna. Ach an éis bíon rálam chu sin sa golún. Could tú a bin ceála hin cos má níl sam well a bhí éon ideas at seachas rudí artificial agus rudí sin. So is cum lob ach ag an nám céanna well romsta go pásanta ní mis gur bhfuil is a chulahort a rins ní lomsa éil a rins. Ca tú a bheith adach go bhfuil tú caiint híal duine eile. Agus go bhfuil cearta acab sin. So nuair tá scríb tá gúnaí i ggéire níos a rís bei rud amháin nuáin is be mar alam hain. Measta cheart tá seo scríb núnar cheart. Bhí scéal amháin na tháinig scríb me ar deire ach a tháinig duine bhánach go bhháil agus bhí si críomhiste. Bhí tréide le cara agus scríb me ar deire marall gur cheap me gur béidir go rud é a chu go leor daoine fríd bhfuil tá se bhíiseach se de chrín an hagans caní beg chead a blian bháile agus í críomhiste mar gur a tréide le na cara agus scríb me cean sin ar deire bos bhí me idir á chuirla faoi ar fa rion teachtaí ní me cinnte a scrífanné. So ní me driblóid ach bhím cuaach freisin nula cum bheith a chuirmach agus dúirt fear tí an freisin gan a bheith scríb bhí hain ach an is rís chu sta scéile ach tá sé fós mórlam so ní scríban mór an fao sin nach an lead mar bhí sé rála me sin hééis píidir te beidir cheapan nach chuil fear behead go tú déanana chohairt sa taú hain is nach chu mis déanana táda der mar taine tá lech mar dúirt an chu géir me sa golam so. Bridget, tá ceistin seo sa chat óróisín dúir tí gur maithe agus go sin an simú agus dúir sí bhfuil tú gobad a réon leabhar eile faoi láthir. Well, tá me gobad ar leabhar faoi láthir agus bíon tú caiint ar discipline an sin ar báil chatíanana sin anis tá géisteach le podcast faoi discipline agus tá léh faoi discipline agus dúna ru a bechar a cheart a dúna a scríb an leabhar so tá gobad ar ach rinne mar rionta ibre Ulas tá sí lecí machcham agus choirteach cha bola faoi ceart. So tá gobad ar rid cin go láthair. Leún é tu se críochtta me é cíns lá bre cíns. Go ben mu a súd lei sin. Bhfuil inan eile? Ítach ríist gur maithe de Bridget agus gur má go silug as cangalisteach Tású an bhhaint se tainna bheitspéise sin anspéisiúil agus mar bhfuil tab le rá ag inan eile fácha mu sibh gotí an céadhhair eile nó an céad ócáid eile mé mu tíoch le chéile le naid agus gur míle mágaí. Gur maithad. Gur mat Bridget fi sin go hálinn. Gur mágaí. Okay, míle mágaí hain.